Coronavirusip nunarsuarmi ajornartoortitsinera pissutigalugu nunagisaq qimannagu sulinngiffeqarlutik angalasut, tassa staycationertut siorna amerlapput. Tamannalu periarfissanik nutaanik ammaasoq angalatitseqatigiiffimik piginnittup oqaatigaa. Staycationerniartullumi suna angallavissatut nuannarinerpaaneraat erseriartulereersoq Elise Bruunip oqaatigaa. Til sommer bliver det Sydgrønland igen. Nunatta Kujataa nuannarineqassaqaraasiit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. KNI A/S-imi naatsorsuusiornermi pisortaasoq Per Jensen soraarsinneqarpoq. Sunali peqqutaanersoq oqaatigineqarusunngilaq. Ukiorpassuarni naatsorsuusiornermi pisortaasimasoq marlunngormat unnukkut ingerlaannartumik soraarsitaasimasoq nittartakkami Sermitsiaq.AG-mi allassimavoq. Suna pillugu soraarsitaasimanersoq suliffeqarfissuup oqaatigerusunngilaa. Tamanna inunnut ataasiakkaanut tunngassuteqarmat oqaaseqarfigineqarusunngilaq. KNI-mi Quersuarmiittut naatsorsorneqarneri kukkuneqartut siorna novembari naalersoq nutaarsiassiarineqarpoq. Quersuarmiittut 2010-mili nalitunaarneqartarsimasut KNI ilisimatitsivoq. Ukiuni pingasuni 70 millioner koruuninik, ukiunilu kingullerni arfineq-marlunni 50 millioner koruuninik nalitunaarneqarsimapput. Tamanna pillugu KNI kukkunermik allamik misissuititsivoq. Misissuinerilli inerneri ulloq manna tikillugu suli saqqummiunneqanngillat. KNI A/S-imi pisortaaneq Peter Grønvold Samuelsen marsi naalersoq atorfimminit soraarpoq. Sunali peqqutigalugu soraarnersoq aamma oqaatigineqarani. Kinguninnguali nutaarsiassakkut saqqummerpoq pineqartoq sulisunik arnani kinguaassiuutitigut kangunarsaasimasutut politiinut tunniunneqarsimasoq. KNI-mi naatsorsuusiornermi pisortap maajip aallaqqaataani 2021-mi suliunnaarsimasutut nittartakkami LinkedInikkut quppernerani allaqqavoq. Aamma KNI-p nittartagaani naatsorsuusiornermi pisortap ataani atia allaqqajunnaarluni inuttaqanngitsumik allaqqavoq. KNI-mi pisortaanerugallartoq Jan Lynge Pedersen mailikkut attaveqarfiginerani pineqartoq ilumut soraarsitaasimanersoq, soorlu soraarsitaasimanersoq aperisaraluarparput. Inunnilli ataasiakkaanut tunngammat oqaaseqarumanngilaq. Naatsorsuusiornermi pisortaasimasoq Per Jensen aamma attaveqarfigaarput, taannali aamma oqaaseqarusunngilaq. Aalisakkerivissuaq Royal Greenland A/S 2020-mi ukiuni qulikkaani aatsaat taama angusaqarnerlutigalunilu amigartooruteqarpoq. Royal Greenland A/S-ip 2020-mi akileraannginnermi angusai nalinginnaasut 44 millioner koruuninik amigartooruteqarfiupput. Tamatuma saniatigut kilisaammik ikerinnarsiummik taarsiinermi 15 millioner koruunit annaaneqarlutik. Naallu amigartooruteqarneq covid-19-imik ilaatigut peqquteqaraluartoq pisortaaneq angusat pillugit nuannaarutissaqarpallaannginnerarpoq. Amigartoorutillu katikkaanni akileraannginnermi 59 millioner koruuniummata tamanna nappaammik nunarsuarmi tamarmi tuniluuttumik pissuteqaraluarpalluunniit imminermini naammaginanngilaq, pisortaq Michael Tinghus tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Kilisaat Polar Arctic Qasigiannguit eqqaanni marsip qaammataani kivimmalli kiviffiusup nalaani uulia immap qaavani seeriuarpoq. Tamanna assut ernumanartuusoq Aarhusimi Universitetimi Center for Miljø og Energimeersut naliliipput. Taakkumi pisoq pillugu pisortatigoortumik naliliigallarnerusumik suliaqarsimapput. Biologit DCE-meersut innersuussipput tamatuma nalaani aalisartut uuliap seeriunnaarnissaata tungaanut unitsikkallarneqartariaqartut. Unikkallarnissarli ornigineqanngitsoq aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede nalunaarpoq. Aalisakkat umiuffiusup nalaaneersut pitsaannginneqarlugit Royal Greenland nalunaaruteqarnikuunngilaq, taama aalisarnermut naalakkersuisoq KNR-imut allakkatigut nalunaarpoq nangillunilu. Tamanna tunngavigalugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik aalajangerpoq pissutsit qanoq ineriartorumaarnerannut utaqqimaarallarumalluni, Taamaattumillu massakkuugallartoq imartami pineqartumi aalisartoqannginnissaanik unitsitsigallarumanatik. Danmarkimi qimaasuujumasunut, itigartitaasimasunut pinerluuteqarsimasunullu angerlartitaasussanut Kangilinnguani sakkutooqarfikumi inissiigallartarfiliortoqarsinnaanersoq Qallunaat Naalakkersuisui nunatsinni naalakkersuisunut apeqquteqassasut Dansk Folkeparti siunnersuuteqarpoq. Kisianni nunat allamiunut akuulersitsiniartarnermullu ministerip Mattias Tesfayep taamaaliorusunnani Folketingimi oqaluttarfikkut akivoq. Qimaasuujumagaluartut itigartitaasunut Kalaallit Nunaanni inissiigallartarfiliornissaq isumatusaarnerusutut isiginngilarput. Paasisakkalu malillugit Namminersorlutik Oqartussat aamma taama isumaqarput. Taamaammat Kalaallit Nunaata naalakkersuisuinut nutaanut saaffiginninnissamut pissutissaqanngilaq, Danmarkimi akuulersitsiniartarneq pillugu ministeri Mattias Tesfaye taama oqarpoq. Taavalu ingerlaqqinnginnitsinni naqqiuteqalaassaagut. Qanorumi ippassaq oqaatigaarput Naleraq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsini marlunnik ilaasortaatitaqalersoq. Tamanna eqqunngilaq, Nalerarmi sisamanik Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaatitaqalerpoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Royal Greenlandip januaarimi ernummatigaa Kinamut tunisassiorneq covid-19 peqqutaalluni maleruagassat sukannersuummata ingerlatseqatigiiffimmut nunatsinnilumi aalisartunut akornuserujussuarsinnaanera. Kinamulli tunisassiornerup ajutoorujussuarnissaraluaa Royal Greenlandimit pakkersimaarneqartoq. Royal Greenlandip tunisassiornermut pisortaa Bruno Olesen maanna paasissutissiivoq. Kinami covid-19-imut atatillugu malittarisassai annertupput tunisassiornerlu unittuujusavissimammat Europami Kinamilu qerititsiviit ulikkaavissimapput. Aalisagarpassuillu uninngatinneqaannarlutik. Tamanna nunatsinni aalisartorpassuarnut kalluaajumaartoq ernummatigineqaraluarpoq. Qaleralinnulli tunngatillugu tunisaqartoqarallartillugu taamak aamma ajortigisoqanngilaq. Royal Greenlandip tunisassiornermut pisortaa Bruno Olesen ima KNR-imut oqarpoq. Suli killilersuisoqaraluartoq kisianni takusinnaavarput mianersortunnguamik tunisassiorneq ingerlasoq. Kinap paasisimagunarpaa naalagaaffittut Kinallu iluaniit isigalugu tunisat Kinamut anngukkaangata qulakkeerinnittumik ilusiliinissaq ammaassivinnissarlu allaqqunneqarsinnaanngitsoq, taanna nassuiaavoq. 来自各地的这样的观众啊。 Kommunistit partiiat marsip qaammataani ataatsimeersuartitsimmat Kinami naalakkersuisut nioqqutissanik nunamut eqqussuinissamut ammaapput. Sissiukkami utaqqisoqarunnaarpoq, tunisassiortoqaqqilertoq aammalu pisiortortoqarluarluni, Bruno Olesen oqarpoq. Naak qalerallit tunisaaqqileruartut raajat qaleruallit akii Kinami ingerlalluanngillat. Raajat qaleruallit ajornartorsiutaapput, kisianni takusinnaavarput piumaneqarnerat aamma takkukkiartoqqilersoq. Kisianni akiisa ingerlarneq ilungersunarput, Bruno Olesen ilanngullugu oqarpoq. Coronavirusip nunarsuarmi ajutoortitsinera pissutigalugu nunagisaq qimannagu sulinngiffeqarlutik angalasut, tassa staycationertut, siorna amerlapput. Tamannalu periarfissanik nutaanik ammaasoq angalatitseqatigiiffimmik Travel by Heartimik piginnittup oqaatigaa. Coronavirusi suli ajornartoortitsimmat staycationertut amerlassasut taassuma aamma ilimagaa. Angalatitsivimmik piginnittoq aasariartulereermat ulapputissaqarluarpoq. I firmaet har jeg rigtig travlt med Aasamut angalatitsinissamut pilersaarutit ulapputigileruttorpakka. Aasariartulernerpummi ilutigalugu inuppassuit aasamut angalanissamut pilersaarusiuleruttorput. Juunimi juulimilu angalaniarlutik inniminniisut 100 missaanniittut Elise Bruun nassuiaavoq. Inniminniisullu suli amerliartuinnartut taanna oqarpoq. Staycationerniartullu suna angalaffissatut nuannarinerpaaneraat erseriartulereersoq Elise Bruunip oqaatigaa. Til sommer bliver det Sydgrønland igen. Nunatta kujataa nuannarineqassaqaraasiit. Elise Bruun angalatitseqatigiiffinni ukiuni 20-ngajanni sulereerluni 2019-imi nammineq pigisaminik angalatitseqatigiiffiuteqalerpoq. Coronallu ajornartoortitsinera peqqutigalugu nunanit allaneersut pingaarnertut sullinnagit nunaqqatini sullittariaqalerpai iluatsilluarsimasorlu taanna naliliivoq. Ukioq kingulleq aprilimiit ukiup naanissaanut 500 tungaannoortut sullissimavai. Jamen, sidste sommer gik rigtig fint. Siorna aasaq ingerlalluartorujussuuvoq, ilaqutariit arlaqartut nunatta kujataaniipput. Taannalu siorna nuannarineqartorujussuuvoq. Taassuma saniatigut Kangerlussuarmi sikumi pisutsitsineq nuannarineqartorujussuulluni. Kangerlussuaq pillugu ussassaarinera iluatsilluarsimasoq isumaqarpunga. Tassami Kangerlussuaq mittarfeqarfiinnaanngilaq, ornitassatut aamma nuannertorujussuuvoq. Coronallu ajornartoortitsinera peqqutigalugu nunatta avataanut avataaniillu nunatsinnut angalaniartut akimmisaartinneqaraluartut nunagisap iluani sulinngiffeqarluni atuuttuarallassasoq ilimagaa. Det vil jeg sige, ja. Taama oqarsinnaavunga, siornali marsimi oqimaakujuttoq oqarsinnaavunga, sukkasuumilli qummut aallarpoq. Suliffeqarfiup allamut saqitinnera tamatuminnga peqquteqarpoq. Tamannalu ajunngilluinnartumik kinguneqarpoq, qularnanngitsumillu ingerlatiinnassavara. Nunagisaq qimannagu staycationertut Arctic Umiaq Linemit maluginiarneqarputtaaq aammali Danmarkimukarnissamik periarfissanik utaqqimaartoqartoq angalatitsivimmi teamlederi Erna Møller Qanoruumut oqarpoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Skotlandimiut Inatsisartunut ullumikkut qinersipput. Tamannalu siunissami tuluit nunaata ilaattut inissisimaneranut aalajangiisuussaaq. Skotlandimi namminiilivinnissaata oqallisigineqarnera qineqqusaarnermi initummat ilaatigut namminiilivinnissamut taasititsinissaq qineqqusaarutigineqarmat qinersisartut namminiilivinnissaq pillugu assigiinngitsunik isummersorput. I hope we get Scotland sends a clear message. Neriuppunga Skotlandimiut ministeriunermut erseqqissumik oqariartuuteqassasut namminiilivinnissarmi massakkut ukkatarineqartariaqanngilaq, nappaammik nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuuttoqarnera qaangeqqaartariaqarparput, inuusuttut sulilertariaqarput, ilaqutariit meeqqallumi atuariartoqqeqqaartariaqarput, qaammaterpassuimmi ukiorlu una kingulleq atuarfimmut maqaasisimaqaat. Peqqinnissaqarfimmi sullisineq aamma ajorluinnarpoq, kræftertorpassuillu iluamik ikiorneqassanatik. Suliassanik ulikkaavippoq, innuttaasunik taasititsinissaq ukiulluunniit tallimat iluanni namminiilivinnissamik eqqartuinissamut maanna piffissaanngilaq. Partiip SNP-p Skotlandip 2023-mi namminiilivinnissaanut innuttaasut taasitinneqarnissaat qineqqusaarutigaa. Tuluilli ministeriunerata Boris Johnsonip Skotlandimiut namminiilivinnissamik taasititsiniarnerat akuerisinnaanagu arlaleriarlugu oqaatigisarnikuuaa. Skotlandip ukiut 300 sinnerlugit Tuluit Nunaannut atanera qinersisartut amerlanerussuteqartut tapersersorlugu Skotlandip namminiilivinnissaanut naaggaarput, apeqqullu taanna assortuussutaaqisoq suli qaangerneqarani. Canadap nunarsuarmi nunani siullersaalluni coronavirusimut akiuussutissaq meeqqanut atorneqarsinnaasoq akuersissutigaa. Akiuussutissaq pineqartoq Pfizer-BioNTechimeersuuvoq, meeqqanut 12-inniit 15-inut ukiulinnut atorneqarsinnaalluni. Canadamilu nunap immikkoortuani Albertami sapaatip akunnerani aggersumi atorneqaleriissasoq Albertami naalakkersuisut siulittaasuata ippassaq oqaatigaa. By this coming Monday, Albertamiut 12-inik ukioqalereersut tamarmik covid-19-imut akiuussutissamik kapineqarsinnaalissapput. Canadami peqqissutsimut oqartussat Pfizeri 12-init ukioqalereersimasunut navianartuunngitsoq ullaaq oqaatigereeraallu taamaaliussaagut. Qanorooq naanialissavarput, silassamilli ilimasaarutip saqqummiunneqannginnerani assinik upernaarpalaartunik naggasiuteqassaagut. Maani Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuata silataani sukarsuit ilaanni tulukkat ulluliorsimasut ukunani assini takusinnaavarsi. Tulukkanik ullumiittoqarnersoq erseqqissumik takuneqarsinnaanngilaq, aamma qanga tassani ulluliorsimanersut ilisimanngilarput. Tulukkalligooq aappariikkaarlutik ulluliortarput, ukiumullu ataasiarlutik manniliortarlutik. Manniit sisamat arfineq-marlullu missaanniittut manniliarineqartarput. Ullut 21 qaangiukkaangata tukertarput, piaqqallu tukereernerini ulluni 35 40-llu akornanni allisarneqartarlutik. Assinik alutornartunik naggasiuteqarluta Qanorooq tamaanga naaginnariartigu, unnussiorluarisi.